Kasoi maya abo alada bepar. Phiya IPFT Citizenship Amendment Bill ni bagwi 2016 ni simi andolon khlai phai tongo. Norok thaisa kok sarakya. Tini Madhobari o guli kokjak kha, thaisa kok sarakya. Chwng IPFT sorkaro, jut sorkar tongtwtwi chwng Bidhan Sabha bisingbo Madhobari o kokjakmani kokno chwng swrai swrai khe sawi tongo. Bono karwibo kwbangma chini Tiprasarokni, tamhinai nini, Roman script ni kok rokno bo chwng Bidhan Sabha ni bising sawi tongo. Tring rokno salsa chuti rwnani kok sawi tongo. Phiya BJP ni wngthung, CPM ni wngthung, kunu MLA, kunu montri thaisa kok saya Tiprasa mwthangjaknani bagwi. Chini borok rokno tabuk bwswkango ADC election phai tongmani bagwi chini borok rok kisa kwrwi borok rok, gorib ongsoni borok rok, aboni bagwi wak tok pun nok rinai hinwi akoi kwbangma borok no lub phunugwi tini BJP o join khlaiwi tongo. Phiyaba borok chwng bai kok sawi tongo, chwng BJP o thangphano kuno dino chini bwkha BJP wngwi manya, karon BJP kuno dino Tiprasani hamkrai naiya hinwi borok chwngno phone khai sawi tongo. Thikno kisisa jagao ki bongni montri rok tongo hinwi borokno rang puisa kisa chubawano. Koidin je dino ADC election pai thangano, aboni pore borokno lathi ri ri rohorno. Aphuru nwng tamo khlainai? Differences among the MLAs, some of the MLAs, not those. We are together in the Tripura government. IPFT is our junior partner in the government. We are working together for the benefit and welfare of the state. And the problems that you are talking about are very minor. Right. They are not serious at all. And we met with the IPFT leadership and we discussed, and we also suggested to them that, you know, we all have to work together. As far as the issues concerning ADC are concerned, when we come closer to the election, Honorable Chief Minister and the state BJP team will take a final decision about what kind of arrangements have to be made with the partner. Thank you, sir.